Lalwa di pei, li siprem. Tou dimoun bizin respekte lalwa. Ki li enn regulation, ki li enn main act, tou dimoun bizin respekte lalwa. E seki Business Mauritius finn fer zordi, se grav. Dir hold on, malgre ki ena enn provizion ki la, an plas. Si ou anvi konteste, ou drwa sa, nou pena okenn problem. Me ou pa donn bann konsign parey, ou konteste, ou atann ki lakour dir ou, lerla nou a gete nou tou ki bann prosenn mars a swiv. Me pou linstan la, ou ena enn lalwa, ou bizin respekte lalwa. Mo pe zis poz enn kestion, eski ena enn masinri ki an mars, an konivans avek sertenn quarters, pou kre dezord dan lepei? Se a bann dimoun ki santi zot vize de vini delavan pou reponn a sa bann kestion la. Mo espere ki le Business Mauritius pou rektifie le tir. Touletan nou finn ena enn lapros tre amikal, tre kordial, nou travay ansam. Kan bann lantrepriz ti an difikilte apre Covid, le gouvernman finn go an extra mile par le bias de la MIC, finn vinn an ed sa bann lantrepriz la, finn fer an sort a se ki zot gard zot biznes, kontigne gard zot biznes. E nou'nn fer li dan liltim bi pou sov lanplwa. Me, par laswit, kan lekonomi finn reouver, bann manm di Business Mauritius finn koumans fer gro, gro profi. Li lezitim zordi ki li partaz sa gato nasional la avek laklas travayer.